Kita kemana nih? Museum Betawi. Museum Betawi. Sini. Kwik, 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 kwik. Yuk, ini, turun sini. Dek kemana, Dek? Wah, ada apa nih? Pukul 2 sampai pukul 3 menjelang asar dan nanti di sesi kedua kita tampilkan, kita ikuti juga acara selanjutnya. Yuk, sekali lagi instrumen dari Jenny Putra. Biar ada rezeki. Rezeki nggak usah banyak-banyak, yang penting ada. Dah. Ada buat makan, ada buat jajan anak-anak, ada buat bayar pajak motor, ada buat beli rumah, buat pergi haji, yang penting ada. Baik hadirin, selamat berjumpa bersama kami. Kami dari salah satu Gambang Kromong Jali Putra. Iya, kalau Fitra mah zakat ya. Iya, gua kebanyakan ngasih fitrah jadinya. Ya kebetulan kami dari Asuhan, dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jakarta akan mempersembahkan lagu-lagu Betawi. Langsung aja tanpa banyak komentar karena cuacanya udah agak gelap dikit ya. Jangan sampai turun hujan ya Bu ya. Soalnya main di sini udah kagak ada enak-enaknya, panas kepanasan, hujan kehujanan. Bukan gitu. Oke, langsung aja paduan bersama Ayam Jago. Di antaranya ada Mpok Ririn, Mpok Eni, ada Ade Irma, ada Rizka dan ada Indah. Yuk tepuk tangan yang meriah. So. Turun aja lah. Jaga wibawa. Jaga wibawa. Ya Allah. Jarang-jarang kita emang main di sini, Bang Opi. Alhamdulillah, ini muka-muka ceria semua. Oh iya, muka-muka surga yang pernah memberikan ibadah kepada kita semua. Amin. Ini ngomong-ngomong, gua kalau panggung begini, ini penonton kayak bisa nonton ikan pesut. Mengapa? Lu pernah lihat kancil kan? Iya. Percis begini nih. Lompatan. Berarti gue ikan Ikan pesut. Gue ikan pesut dong. Lah iya. Ya udah, ini dapat 2 juta, Pip. Ya Allah, makasih banget ya. Saya nggak sebutin satu persatu, ada dari Bekasi, ada dari Bogor. Terima kasih, mohon maaf kalau saya nggak negor, ya. Masya Allah. Luar biasa. Pokoknya buah buku, buah rambutan. Cakep. Matang satu di tengah hutan. Artinya, Cinta kita pada abang bukan buatan, laksana paku nancep di pantai. Luar biasa. Banyak orang menjala ikan, Ais. Nasi dimakan rasa ngeletis. Jalan-jalan ke situ Babakan, masuknya kagak bayar, udah gitu gratis. Enak kan? Iya, cuman Situ Babakan doang kita nonton budaya Betawi gratis, betul? Tepuk tangan buat UPK Perkampungan Budaya Betawi dan Dinas Kebudayaan, semoga semakin oke. Amin. Jalan ke Jakarta. Cakep. Dari situ kita beli sirsak. Artinya, Beli sirsak, beli lagi pepaya. Bagus. Pepaya, beli lagi nangka. Artinya, Pulang rujak. Sabar dede. Gua lagi nungguin artinya masih kecolok aja. Ya, yang penting makan kita ngomong yang ada hikmahnya. Betul nggak? Jalan-jalan ke pasar pagi, pulangnya membeli pepaya. Nah, betul. Budaya Betawi harus lestarikan lagi. Kalau bukan kita, siapa lagi mengangkat seni budaya? Begitu kok, Bang. Gua wanti-wanti. Pi, gua udah nyanyi, Pi. Waktu semakin mepet. Yes. Karena habis kita tampil nanti ada topeng Betawi hidup bersama. Ini yang tampil hari ini keturunan keluarga besar Luar biasa. Engkong Modok. Ceritanya Kalau kumpul itu bin Modok, di Mondo. Samad bin Modok. Jadi satu encek sama-sama panggung di sini. Nggak tahu nih aku bisa begini, luar biasa. Kalau Bang Ojek meneruskan topeng Betawi dari turunan Walmani, berikut Engkong Kumpul. Kalau Bang Burhan turunin ke Lembang dari Engkong Samad Modok. Karena Modok sama Kumpul adik kakak, Kumpul punya topeng, Modok punya lenong. Masya Allah. Itu sejarahnya sekarang tumplak dua-duanya jadi satu. Yang pertama yang on lo. Yang pertama. Yang kedua Ocit. Ocit. Mudah-mudahan gue dipakai lo, mesti Ocit kan nomor dua. Cit, gue nonton ya. Gak apa-apa, tapi bayar dulu gocap juga. Dan Ya, aku sana aku coba aku. Seniman Betawi jangan terima bayaran. Betul. Gue diundang kemarin lillahi ta'ala. Amin. Dikasih alhamdulillah, dikasih tungguin sampai pagi. Baik. Bang, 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 ini Bapak TB, sinetron Islam KTP, kita bareng-bareng. Masya Allah, itu ada Bahtiar Bitung Bahtiar, itu ada, Ini jamban siapa terus? Iya, ada pemain sinetron cilik, anak-anak kelas penerus daripada Betawi, ya, Ucup Amin. Ucup, sama Pitung, sama si Pitung. Amin. Ya. Kita doain Ucup, insya Allah besok mau ke Malaysia ke Bogor. Alhamdulillah, panggilan jawab panggung. Dia akan melaksanakan hukuman cambuk. Hei. Dek. Oke, makasih juga buat Bang Hendy yang punya gabus aromania. Masya Allah, tadi kita datang ke sana. Kumpul para seniman, para pimpinan, para budayawan yang hadir di sini. Terima kasih banget udah nemenin kita nongkrong di sini. Terutama buat Bapak, Ibu sekalian, tepuk tangan buat kalian semua. Tanpa anda, kami tidak bisa berbuat apa-apa. Bang, lagunya Enak kali ya malam minggu. Malam minggu. Di sini malam minggu enak kali ya. Enak. Enak. Jadinya enak malam minggu apa lagu apa? Malam minggu. Ada. Siapa yang bisa lagu malam minggu? Malam minggu. Ah iya, pergi setuju lagu itu? Setuju lagu itu? Wow. Siapa kameranya kita kiring? Yang setuju kalau angkat celana. Eh, Angkat tangan. Ada sudah dukung Pak Pemda. Baik. Malam minggu. Malam minggu lagu nuansa Betawi. Yes, Tua Gapa. Dia main sentong deh. Dek, dia main sentong. Yuk kita goyang yang mana coba. Malam minggu. Kita bersyukur.